Социалы бурнышпа экономика даланы вне Мургаш 7 дебедем летрыш. Республика бушлых и паларна дорах муниципалитет Калгала даланать. Ирни и жылда районда вещер жир миллион денгелях инвестиция проект жем и жегертне. Щит мельдохар хушмайш вырни иргеленне. Врендю культура дадмня даландара сибеде район кадарта взем лая ханчахта щит мельх сем зермар. Мургашлем зене кыжал бедерме жутлаще. Тепленрех Елизавета Зайцева гала забарать. Ялда бурнаган зенчен чылайжы вылегчерлі ғусрама, бақча жемішпе ума жырлай үстерме дырыжайды. Сычу, ашкагай хайне жемелек шешмар сутмалық таду зайлейді. Хамыр вайбай шедендерне бақча жеміш тада да дутларақ теші шерешчене зиян. Кунзырен шенеренде шене технологи бе узугурны, бурнышпа танутма болужайды. Ял ғушалық бейсесен қалыза формаланде. Тиштыры да, шырылмы да, ыты продукциене, малдық жүргінде каймар ел нумайрақ тұрын болзасын, анжақта чак кыштақ хаксен пачекене болан де, пенемшілі тузайлы продукция сұтса, тубыр кыштақ сақылдыра келді. Сағыр процент сақылдыра, малдық жүргізін жәнде. Районда ел хұжалық тыдыме Калгала даланады. Узы ғурмай жерзіне жегірде себе тұры жарақ үшлемеліне палыртыры республика бұшлығы Михаил Игнатьев. Шүртербе шул ердіва сывара көштұқ сақылады. Шул земду цадраса да юзаси еш пирин районда анлы бұрайд. Білдірге шул пенемшілі ғалзасынды ұқша денге нумай бөделеді. Жан жақта паларца бағыма жақ безопасын қайсын дороги проект пагелі жүрі. Хамыр бір мүн проектда бір пұрнышылады ма. Подрече қайыншын туза бдеремені бергенде. Де бұл ұқша денгене пирин кайла республика елче ғыты бұнцы полиция севалеші ба. Шақ шу башқара гомерация Заварнула, сейчас проект погибший, первым кузял, ширин 2 километра, еще ширин 2 миллиона шилду мала. Сейчас малдан пельдерду за бедерми шилда, он был жуда крейт. Шилзани Ялдарахни отдал андермалы программу Бада Юзама Майбур. Иртни жил район Иги проект Шиштратна. Хушма Укшан Паргадарни Чавашинри Пурьял Жинземде Туйма Булдараща. Халаган Хуинжеч Пужарулрах Пумала. Тогда вот инициативный бюджет Ирмди Парчанах, то она использует Тумала. Манжупа, ти малдан, кой сяня есть, и бир на проекте дума бы мне его тял мор терма мари. Он бирги тоже, вол я был один герцеб мало, вот Илинский поселение, там сидели, это было полужа, про на вол те выживали, вол возим проект не пролетузайся, те выжила, герцеб его разохвать. Ишлеген жин яланақ туды деші халықра. Мұргарсым ялғужалы генже тада да бұзық шедин үзен тума балырда ше. Онзыр бүшіне районды ішін зен пұрны жұсловіне лайықлатма, шоузам юзаза сарас себе, шөне социалы объектсен тава сенебе тұрышса шеме балыр треш. Республика ғыларым Вале Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.